Y den otro informe, ta importante pa tin un structura pa tur nos musiconan local. Parlamentario Kelly a presenta un mocion den Parlamento pa asina e minister encarga pone atencion riba e situacion. Ta trata aki pa varios aña caba na unda cu tin diferente situacion cu no ta canando husto pa e musiconan local. Hopi di nan ta keda perhudica y hopi biaha ta keda sin trabou pa varios luna. Tin algun ta keda mantene cabes riba awa pero algun no. Esaki ta un situacion amargo tur dia pa e musiconan na Aruba. P'esei mes a haci un peticion na e Minister di Labor pa mira e situacion mas di cerca. Lo ta bon pa bin ku un maneho pa asina duna mas oportunidat na e trahadónan, no solamente trahadónan di hotel, pero tambe trahadónan rubiano, pa asina ku nan por garantisá ku ora nan tin nan nan ta tin un trabou komo músiko ku nan por benefisiá di esaki. Otro ehèmpel ta, por ehèmpel, esnan ku tin e trabou di músiko, ora nan bai banko nan no ta haya un lening zomaar, nan tin ku pidi un hende pa para bòrg pa nan. Pakiko? Pasobra ku Banco ta considera cu entrada cu nan ta haya como musico no ta un entrada fiho, e no ta un entrada bo a bisa cu bo por confia, e por ta un dia si un dia no, y a base di esaki nan no ta duna un lening zomaar. Avp ta kere cu e situacion aki mester di atencion, p'esei mes a presenta un mocion y kier mira mas claridad pa structura pa musiconan na Aruba. Pa varios aña Asociacion di Musico Arubano ta haña nan mes cu varios keho, pero no a yega na un solucion concreto. Awor e prome pasonan a cuminsa pa un miho structura y maneho pa proteccion di nos musiconan Rubiano. Asina tambe e turista cu ta bishita nos isla ta conoce nos propio musica y artistanan local. Ku nos ta pidi e minister enkargá pa e fiha un maneho konkreto pa loke ta trata e músikonan. Nos a tuma nota último dianan aki, nos por a lesa, nos por a mira, nos por a skucha ku minister ta bezig ku ta instituí un komishon, komishon ku ta wòrdu formá pa diferente miembronan di tantu ama i di tantu músika. Mi ta hopi kontento, mi ta hopi kontento tambe di mira hendenan serio di e komishon, bo tin Clyde Burke, bo tin Icky Lourens, bo tin Robo Shandor i ainda tin mas miembronan por wòrdu apuntá. Mi ta hopi hopi kontento ku esaki i mi ta kere ku esaki ta un bon promé stap pa logra pa e situashon laboral di loke ta trata nos músikonan wòrdu adrechá. Parlamentario Kelly ta kere ku un kaminda nos mester kuminsa strukturá i alabes ta gradisí Minister di Labor pa su dedikashon pa e reunion òf ku a reuní ku e representantenan di músika aki na Aruba.